Veuvin, keiman vannoi dinga thu kapeh hi, aneopen jong, aneopen in jong ahet thei ding le, alenpen in jong ahet thei a, amu thei a, asim thei dinga, nangho mihem chihna le hetna holbe lou dinga keiman kapeh kathu ahi bouve. Chun nangho aneopen jong ajah a, hinna anei theina ding le, alenpen in jong amu a sim thei a hinna nei theina dinga, keiman kapeh thuchang ahi bouve. Tunin napau keima hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, nahin vilpau keima hi, alhem ahi neitiuvin, ahin nangho alhem a kona nakajil joh u chu nakisong tauve. Ajeh chu keiman thu kapeh kiti hi thuchang khat jenga jong kikhel pontin, la jong kiladoh thei pontin, hap jong kihap be thei lou ding ahi. Ahin keiman nangho sum a thah dinga keima hung hileng, keiman kavilna malah sangin nagalmiteu khut a kapeh talou diu ham? Keiman nangho kasuhtupna le nanam u hi keima nam tia kaminvona dinga, keiman kasuhtupna ding le katundohna dinga, keiman nagalmiteu khut a pelouva, nagalmiteu kasuhnoh phahpeh a, nagalmiteu a kona keiman kahuhdoh joh nahi bouve. Nangho mihem lungput a lhacha nakiminvonau chu nanghon chuchu nanopsatpeh tauvin. Chuchu leng le thunei tah bangin nakigelpiuvin. Veuvin, hiche nachehnauva chun hiche vaihop nomna lungput napu tauvin. Hijeh chun keima eitahsan a meithai khat jong chu phat nape nom tapouvin. Nangmaho mihem lungput a ching kisa a, he kisapa joh a chun phat nakipe tauvin. Ahin ngaiuvin.